Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na kolejnym odcinku Rozmów Strajku, Gość Strajku. Dzisiaj naszym wyjątkowym moim Państwa gościem, wyjątkowym gościem jest Pani ambasador Republiki Kuby w Polsce, Pani Ivete Fernández Hernández. Dzień dobry Pani ambasador. Dzień dobry. Cieszę się, że Pani znalazła czas na wywiad dla portalu Strajk. Es una honra para nosotros que usted ha tenido tiempo para encontrarse con nosotros, ¿sí? W związku z tym, że sytuacja wokół Kuby jest trudna, Como la situación actual en Cuba es bastante difícil, nos gustaría hablar del tema. chciałem zacząć od ocen z Pani punktu widzenia, jak wygląda życie codzienne obecnie mieszkańców Kuby wobec bezprecedensowej blokady Kuby przez Stany Zjednoczone. Nos gustaría preguntar cómo, según usted, ahora se vive en Cuba, tomando en cuenta todo el bloqueo y todas las acciones del gobierno de Estados Unidos. Buenas tardes otra vez y muchas gracias al portal Strike por darme la oportunidad de ofrecer información a sus seguidores precisa sobre lo que acontece en Cuba. Principalmente en los momentos actuales en que la manipulación de la información es una constante en nuestros días. Jeszcze raz dzień dobry wszystkim i dziękuję bardzo portalowi Strike za możliwość przeprowadzenia tej rozmowy. Szczególnie w takich ciężkich momentach, kiedy dookoła nas jest tyle manipulacji w mediach społecznościowych. Como usted bien dice, la situación en Cuba en este momento es muy compleja. Es una situación de crisis. Tak jak Pan mówi, sytuacja obecnie na Kubie jest bardzo skomplikowana, jest to sytuacja kryzysowa. Es una situación donde se combinan los problemas internos con las amenazas externas y convierten al país en banco de problemas y situaciones que afectan de forma colectiva al pueblo. Aktualnie w czasie tej sytuacji mamy do czynienia z problemami wewnętrznymi oraz zewnętrznymi groźbami, które mają wpływ na życie na wyspie. Sobre esto tenemos que decir que lo que acontece es el resultado de la acumulación del bloqueo, es decir, de un bloqueo acumulado. Musimy powiedzieć tutaj głośno, że jest to efekt takiego skumulowanej blokady na Kubę. Cuba ha estado bloqueada por casi 67 años y en el año 2019, en el segundo semestre, la administración Trump endureció este bloqueo. Prawie od 67 lat mamy do czynienia właśnie z tą blokadą ekonomiczną, a w ostatnim czasie Trump tylko ją pogłębił. Con la aplicación de más de 240 medidas y también una muy importante que fue la inclusión de Cuba en la lista de países terroristas, que significa que ninguna institución financiera puede aportar fondos a Cuba. Zostało narzuconych około 200 różnych rozwiązań ze strony Stanów Zjednoczonych, a ostatnio również Kuba została dodana na listę państw, które finansują terroryzm. Si podría repetir la última frase. Que impide que las instituciones financieras puedan ofrecer préstamos o financiamientos a Cuba. I to uniemożliwia, żeby inne kraje i inne organizacje udostępniały Kubie, dały Kubie możliwość wzięcia na przykład pożyczki. Y a estos dos momentos anteriores se adiciona la orden ejecutiva del 29 de enero que impone un bloqueo energético a Cuba, argumentando que nuestro país constituye una amenaza extraordinaria y inusual para Estados Unidos. I do tego wszystkiego dochodzi jeszcze najnowsze prawo Stanów Zjednoczonych, które mówi, że Kuba ze stycznia tego roku mówi, że Kuba stanowi zagrożenie zewnętrzne dla Stanów Zjednoczonych.
El bloqueo que se aplica a Cuba no puede decirse que es una medida unilateral o bilateral entre Estados Unidos y Cuba porque es un bloqueo que afecta al resto de los países por su carácter extraterritorial. Nie można powiedzieć, że jest to tylko kwestia jednej strony, czy dwóch stron między Stanami a Kubą, ponieważ ta blokada ma wpływ również na inne kraje. Y constituye la medida de guerra económica más prolongada de la historia contra una nación soberana. I jest to tak naprawdę najdłuższe tego typu rozwiązanie zastosowane wobec jednego niezależnego kraju. En estos 67 años, el pueblo cubano ha estado sometido a un bloqueo económico, financiero y comercial que impide su desarrollo. Przez tych 67 lat ludność Kuby została właśnie poddana blokadzie ekonomicznej, finansowej, która ma wpływ na życie na wyspie. Por tanto, cuando llegamos a la orden ejecutiva del 29 de enero de este año, Cuba se encuentra ya afectada desde mucho antes. Pero ¿por qué se endurece la situación? ¿Por qué se recrudece? ¿Por qué estamos en una crisis? Także jak widać, to najnowsze rozwiązanie rządu Trumpa tylko jeszcze pogłębia tę sytuację i trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego przeżywamy to wszystko. Es que el bloqueo energético implica que no puedan cubrirse las necesidades básicas de la población. Lo afecta a nivel de país, pero también lo afecta a nivel familiar. I ta nowa blokada energetyczna wpływa na to, że nie możemy zagwarantować podstawowych potrzeb ludności kubańskiej i kubańskich rodzin. Ningún país puede desarrollarse sin combustible, y más cuando su matriz energética depende del petróleo para poder funcionar. Żaden kraj nie jest w stanie funkcjonować bez paliwa, bez ropy, a szczególnie jeżeli od tej ropy zależy funkcjonowanie energetyczne. ¿Qué implica este bloqueo energético? Un país con falta de electricidad durante más de 20 horas diarias. Falta de bombeo de agua y de gas porque no hay electricidad para hacerlo. Interrupción del transporte público. Interrupción o funcionamiento a muy baja capacidad del sistema de salud. ¿Qué es el más afectado en esta circunstancia particular en que nos encontramos? Także musimy sobie uświadomić dokładnie, co oznacza ta blokada energetyczna. Przede wszystkim mamy do czynienia z krajem, gdzie ponad 20 godzin na dobę są przerwy w dostawie prądu. Są przerwy w dostawie wody i gazu oraz przerwy w funkcjonowaniu transportu publicznego, a co najgorsze, przerwy i utrudnienia w funkcjonowaniu systemu zdrowia, który jest najbardziej dotknięty tym wszystkim. Hay más de 96.000 personas que están esperando para hacerse una cirugía y de ellos 11.000 son niños. Aktualnie 96 tysięcy osób czeka na przeprowadzenie operacji, w tym 11 tysięcy z tych osób to dzieci. Alrededor de 3.000 personas no han podido recibir tratamientos de quimioterapia ni de hemodiálisis, porque si no hay electricidad, si no hay estabilidad en el fluido eléctrico, una falla puede tener un daño importante. Z czego też 3000 osób nie może otrzymać m.in. chemioterapii ze względu na te przerwy w dostawie prądu. Por otra parte, si durante el día no hay electricidad, por la noche, en las madrugadas, cuando viene, las personas tienen que levantarse a hacer las labores del hogar, a cocinar, a lavar y hacer todo lo que no pudieron hacer durante el día. ¿Qué significa? Que pasan la madrugada trabajando y al día siguiente se tienen que levantar para ir al trabajo, llevar a los niños a las escuelas. Z drugiej strony trzeba też zwrócić uwagę na to, że jeżeli
wieczorem i w nocy nie ma dostawy, są przerwy w dostawie prądu, to i ten prąd pojawia się nad ranem, to ludzie są zmuszeni nad ranem wykonywać wszystkie czynności niezbędne do funkcjonowania w domu, czyli na przykład gotować, prać i tego typu właśnie rzeczy robić. Także w tym momencie dochodzi do tego, że ludzie budzą się nad ranem i wykonują te wszystkie czynności, zanim pójdą do pracy czy zaprowadzą dzieci do szkoły. Estos ejemplos que le he puesto ilustran la situación en la que está viviendo el pueblo de Cuba en este momento. Te przykłady pokazują sytuację, w której aktualnie żyją Kubańczycy. Sytuacja władz wyspy jest niesłychanie trudna. La situación del gobierno cubano es muy difícil ahora, sí. Zachodnie media donoszą o protestach w niektórych miastach Kuby i aktach przemocy wobec siedzib komunistycznej partii Kuby. Czy to prawda? Jeżeli tak, to jaki był przebieg tych protestów i jak władze Kuby reagują na niezadowolenie zrozumiałe społeczeństwa? Algunos medios internacionales están diciendo que ahora el pueblo cubano está protestando en algunos pueblos de Cuba. Si es cierto y si no es cierto, bueno, entonces, si es cierto, entonces, ¿qué hace el gobierno cubano para responder a estas protestas? ¿Sí? Ante todo quiero decirle que el gobierno cubano ha tomado esta situación en la que vivimos con mucha serenidad, tratando de sortear las dificultades que presenta la población. ¿De qué forma? Buscando alternativas para que el país continúe funcionando. Przede wszystkim muszę powiedzieć, że rząd kubański podchodzi do tej całej sytuacji z wielkim spokojem i stara się odnaleźć alternatywy tak, aby wszystko dalej funkcjonowało. Y para responder a su pregunta, me gustaría hacerle otra. I żeby odpowiedzieć na Pana pytanie, chciałabym zadać inne pytanie. ¿Cómo pudiera reaccionar? ¿Cómo reaccionaría un pueblo que tiene 20 horas sin electricidad, que no puede tener transporte obrero porque no hay combustible, que no puede cocinar porque no tiene gas, que no recibe la alimentación porque los camiones no pueden transportarla? Me parece que reaccionarían con bastante rabia, digamos. Także odpowiadając na Pana pytanie, jak może zachowywać się, jak może reagować lud, który nie ma dostępu do prądu podczas większości doby, który nie ma możliwości dojazdu do pracy, nie może gotować i nie może wykonać podstawowych czynności. I wydaje mi się, że każdy naród w tym momencie by tutaj zareagował złością. Es lógico. Y por eso es que ha habido manifestaciones. No podemos decir que todo el pueblo de Cuba está a favor de la revolución. Somos un país homogéneo. Hay un pequeño grupo que no es partidario de la revolución, pero la gran mayoría que está unida sí está de acuerdo con la revolución y es la que se levanta todas las mañanas a trabajar para que el país esté en mejores condiciones. Także to wszystko, ta reakcja społeczeństwa jest logiczna i to rzeczywiście widać. Trzeba też podkreślić, że nie wszyscy Kubańczycy są za rewolucją. Istnieje taka mała grupa w społeczeństwie, która jest przeciwko rewolucji kubańskiej, ale trzeba podkreślić, że zdecydowana większość Kubańczyków jest za i codziennie rano wstaje i idzie do pracy, próbując zbudować lepszy kraj. Es cierto que ha habido protestas, pero si comparamos las protestas que han habido con la magnitud del problema que tenemos, las protestas han sido mínimas, muy localizadas. To prawda, że dochodziło do różnych protestów, ale jeżeli porównamy skalę tych protestów ze skalą problemów, jakie teraz ma Kuba, to tak naprawdę jest to niewielka reakcja strony społeczeństwa. Por supuesto que en cualquier lugar, cualquier país que se respete,
las violaciones del orden constitucional, la subversión del orden ciudadano, por supuesto que es penado por la ley. Y si esas personas cometen actos vandálicos, por supuesto que deben seguir procesos legales. I jest również oczywiste, że w każdym kraju, jeżeli osoby protestujące dokonają aktów wandalizmu, to później mają z tego powodu sprawy karne. Es la realidad que tenemos con relación a eso. Sin embargo, el gobierno sigue apostando por tratar de resolver los problemas de la población. Las protestas, las personas que expresan su descontento, la mayoría van a los lugares donde están las autoridades, conversan con ellos, las autoridades les responden sus inquietudes y sencillamente continúan trabajando para que mejore la situación. Co nie zmienia faktu, że rząd stara się rozwiązywać problemy społeczeństwa kubańskiego i większość osób, które chce wyrazić swoje niezadowolenie, rozmawia z lokalnymi władzami i władze starają się na tyle, na ile mogą rozwiązać problemy. Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, twierdzi, a media powtarzają to po nim, że toczą się jakieś rozmowy między władzami Stanów Zjednoczonych i Kuby w sprawie pokojowego, jakoby przejęcia władzy. Jaki jest Pani komentarz do tej sprawy i czy to jest w ogóle prawda? Bueno, entonces los medios internacionales dicen que, bueno, y sobre todo Donald Trump dice que hay supuestamente algunas conversaciones entre el gobierno de Estados Unidos y el gobierno cubano y que tal vez el gobierno cubano va a dejar la isla para el gobierno estadounidense. ¿Si es cierto o no? Y si usted tiene algún comentario sobre esto. Bueno, sobre este tema solo te puedo decir que según anunció el presidente el pasado 13 de marzo, hay conversaciones con el gobierno de Estados Unidos para encontrar los puntos donde hay diferencias y tratar de solucionarlos. Mogę Ci powiedzieć tylko tyle, że nasz prezydent 13 marca ogłosił, że rzeczywiście toczą się pewne rozmowy i oba rządy starają się znaleźć punkty wspólne i jakoś rozwiązać ten problem. Y más recientemente, un funcionario de la Cancillería explicó que había tenido lugar un encuentro entre delegaciones de Cuba y de Estados Unidos que transcurrieron de manera respetuosa y que no se pusieron ni plazos ni se hicieron acciones combinatorias de ninguna de las dos partes. Ostatnio doszło również do spotkania między delegacją Stanów Zjednoczonych i delegacją kubańską, ale tutaj nie wyznaczono jakichś konkretnych terminów ani dalszych działań. Cuba siempre ha dicho que está dispuesta a dialogar sobre las bases del respeto y el reconocimiento mutuo, sin imposiciones. Kuba zawsze podkreślała, że jest gotowa na rozmowy z wszystkimi, o ile wszyscy uczestnicy tych rozmów będą się wzajemnie szanować. Czy wyobraża sobie zatem Pan ambasador i ktokolwiek na Kubie wariant wenezuelski, w sensie takim, że Stany Zjednoczone w jakikolwiek sposób usuną niewygodnego przywódcę i postawią na przywódcę, który się ze Stanami Zjednoczonymi porozumie? ¿Cree usted o creen los cubanos que sea posible que venga, bueno, el ejército de Estados Unidos a Cuba, como en el caso de Venezuela, quita al presidente y impone a alguien otro? Bueno, ningún país es igual a otro. Todos los países tienen sus características y sus tradiciones. En el caso de Cuba hay una tradición de lucha por la independencia y de soberanía. Trzeba podkreślić, że wszystkie kraje się od siebie różnią i mają różną historię, różne tradycje. I właśnie Kuba ma taką wieloletnią tradycję walki o swoją własną niepodległość. Y sobre todo de unidad del pueblo, que es nuestro mayor tesoro. Oraz walki o zjednoczenie narodu, to jest taki nasz skarb.
Estados Unidos podrá intentar llegar a Cuba, pero me parece que no va a salir. Stany Zjednoczone mogą próbować wejść na Kubę, ale wydaje mi się, że nie uda im się wejść. Es verdad que son militarmente superiores, pero hay toda una convicción y conciencia del pueblo de que no más amos como Estados Unidos. Eso lo dejamos atrás en el 1959. Także jest to prawda, że Stany Zjednoczone są, jeśli chodzi o kwestie militarne, od nas potężniejsi, ale ludność kubańska jest również świadoma swojej odrębności i niezależności. No właśnie, bo na stole leży jak gdyby wariant taki, oprócz wariantu pokojowego leży wariant militarny. Dysproporcja sił jest gigantyczna i politycy kubańscy w przypadku tego czarnego scenariusza stają przed podstawowym pytaniem, czy bronić się poświęcając siłą rzeczy swoich ludzi, czy też właśnie poddać. Sí, entonces podemos hablar de varios escenarios posibles. Entonces, por un caso, escenario pacífico, por otro lado, escenario militar. Y sí, se nota esta diferencia de poderes. Y, por ejemplo, en el caso que Estados Unidos atacaran militarmente, si los políticos cubanos serían dispuestos a dejar sus posiciones para defender al pueblo. Cuba ha permanecido durante más de 67 años bajo una permanente hostilidad del gobierno de los Estados Unidos. Y en todo este tiempo nos hemos estado preparando por si intentan alguna agresión militar a nuestro país. Kuba od 67 lat odczuwa ten stan wrogości ze strony Stanów Zjednoczonych i siłą rzeczy Kubańczycy musieli się przygotowywać do możliwego ataku siłowego. Dada la superioridad que tiene el gobierno de Estados Unidos de forma militar, me refiero, es posible que lleguen, pero tomar el país va a ser muy difícil. Hay una concepción que en este periodo de preparación que le mencioné, que hemos tenido, basada en la defensa de todo el pueblo. Es una concepción defensiva de preparación para evitar la guerra, pero para defendernos también. I właśnie biorąc pod uwagę tą przewagę militarną Stanów Zjednoczonych, tak, jest możliwe, że oni rzeczywiście tutaj się zjawią i będą próbowali przejąć nasz kraj, ale to nie będzie wcale łatwe. I tutaj właśnie Kubańczycy przygotowywali się już od dawna na taką niestety możliwość i będą bronić swojego kraju i będą starali się uniknąć wojny. Esa concepción se llama la guerra de todo el pueblo y cada cual sabe qué es lo que tiene que hacer en un momento determinado. Cuba no quiere la guerra, nunca hemos querido la guerra, siempre hemos apostado por el diálogo y la buena convivencia con todos nuestros vecinos. Pero si nosotros somos agredidos, vamos a responder. Zostaniemy zaatakowani, odpowiemy. I jest tutaj taki plan przygotowany dla całego społeczeństwa kubańskiego. Każdy Kubańczyk wie, co ma zrobić, jeśli dojdzie do takiego ataku, agresji. I Kuba chce pokoju przede wszystkim, nie chce wojny. Como lo hicimos en Girón en el año 1961. Tak samo jak dokonaliśmy tego w Zatoce Świń w 1961 roku. Y si los dirigentes cubanos van a abandonar sus posiciones y van a luchar junto al pueblo, porque somos uno. Jeżeli politycy kubańscy opuszczą swoje stanowiska, to tylko po to, żeby walczyć razem z Kubańczykami, ponieważ jesteśmy jednością. Serían los primeros en tomar sus posiciones para defender al pueblo, de la misma manera que lo están haciendo ahora de forma pacífica, buscando soluciones para poder proveer las necesidades básicas de la población cubana. Także oni byliby pierwsi, którzy by próbowali właśnie bronić kraju
Tak samo jak teraz próbują znaleźć różne rozwiązania, żeby załagodzić sytuację. Kuba była krajem, który tworzył ruch krajów niezaangażowanych w latach 70. Fidel Castro, pamiętam, bo byłem wtedy na Kubie, przemawiał na tym pierwszym zjeździe krajów niezaangażowanych. W tej chwili Kuba, być może w związku z tym, wydaje się być osamotniona dyplomatycznie. Czy są jakieś kraje, na które władze Kuby liczą, nie w sensie militarnym, bo to oczywiste, tylko w sensie dyplomatycznym, wsparcia i pomocy Kubie w tej sytuacji i w różnych wariantach kolejnych? Bueno, Cuba era el país que creó el movimiento de los países no involucrados en los años 70, no alineados. Y yo recuerdo como cuando Fidel habló de esto, porque yo estuve en Cuba en los años 70, y ahora nos parece que Cuba está sola. Entonces nos preguntamos si hay algunos países que podrían ayudar a Cuba en el sentido diplomático. Bueno, Cuba es un país pequeño que desde que adquirió su independencia ha hecho del ejercicio del internacionalismo proletario una máxima. ¿No? ¿Podría repetir la última frase? Que es un país pequeño que desde que triunfó la revolución ha hecho del internacionalismo proletario, del ejercicio del internacionalismo proletario, una máxima. Kuba jest małym krajem, ale odkąd zwyciężyła rewolucja, hasłem stało się właśnie internacjonalizm proletariatu. La solidaridad también, una máxima. Y a lo largo de toda nuestra historia nos hemos sentido acompañados y hemos recibido apoyo de diferentes, de personas de diferentes países, de muchos extranjeros. Entre ellos puedo mencionar a Máximo Gómez, Carlos Roloff, Henry Riff, Ernesto Che Guevara. Son personas que al conocer la justeza de la lucha de Cuba, se han unido para luchar con ella. I od zwycięstwa rewolucji czuliśmy na Kubie, że jesteśmy wspierani przez wiele różnych osób. Można tutaj wymienić osoby, które włączyły się w walkę i sprawę kubańską, chociażby Che Guevara oraz wiele innych osób, które dostrzegły sytuację Kuby i walkę, jaką tam się toczy i chciały dołączyć do tej sprawy. Después del triunfo de la revolución, nosotros hemos prestado colaboración en más de 160 países. Po zwycięstwie rewolucji mieliśmy związki z ponad 70 krajami. Y en los 30 años que se ha votado la resolución en contra del bloqueo en las Naciones Unidas, hemos recibido un apoyo mayoritario de la comunidad internacional. I odkąd są głosowania w ONZ-cie, żeby znieść sankcje nałożone na Kubę, większość państw było za tym, żeby je znieść. En estos momentos, no todos los gobiernos han brindado apoyo a Cuba como gobiernos, pero sí sus pueblos, sus organizaciones solidarias, sus sindicatos y personas naturales han prestado su ayuda a Cuba, han dado su apoyo a Cuba. Jest prawdą, że nie wszystkie rządy na świecie wyraziły swoje wsparcie dla Kuby, ale ludność tych państw, różne organizacje niezależne od rządu czy syndykaty wyraziły swoje wsparcie dla Kuby niejednokrotnie. Le aseguro que no hay un solo país de donde no haya salido una voz para defender a Cuba en las circunstancias actuales. I mogę zagwarantować, że nie ma ani jednego państwa na świecie, z którym nie znalazłaby się osoba, która rzeczywiście teraz wspierała Kubę i mówiła na ten temat. A nivel de gobierno, China, Vietnam, Rusia, México, Brasil, Colombia. A jeśli chodzi o
pomoc i wsparcie ze strony rządu, to trzeba tutaj wymienić oczywiście Chiny, Wietnam, Rosję, Meksyk, Brazylię czy Kolumbię. A nivel gubernamental han tenido un apoyo importante, un apoyo relevante hacia nuestro país. Pero a nivel de pueblo, todos se han pronunciado. Y para nosotros es realmente agradecemos mucho todas esas muestras de solidaridad recibidas porque consideramos que aunque no es todo lo que se podía haber hecho, se ha hecho muchísimo y estamos muy, muy agradecidos. Także jesteśmy bardzo wdzięczni za wszelkie przejawy wsparcia, które do nas trafiają z całego świata. Chcielibyśmy bardzo podziękować za solidarność okazaną Kubie. Cualquier muestra de solidaridad en estos momentos hace la diferencia. I tak naprawdę każdy przejaw solidarności z Kubą w tym momencie robi różnicę. La entrevista que estamos teniendo hoy es una muestra de ello. I wywiad, który właśnie teraz przeprowadzamy, jest tego dowodem. Es la posibilidad que me da de que las personas entiendan que Cuba es un país de paz, que Cuba no quiere la guerra y que Cuba se mantendrá defendiendo la causa justa que ha decidido que prevalezca en el país. I tutaj w czasie tego wywiadu chcielibyśmy właśnie pokazać, że Kuba jest krajem, który nie chce wojny, jest krajem, który chce pokoju i będzie walczył o to, żeby zachować swoją godność. Por tanto, también le agradecemos a Polonia I też chcielibyśmy podziękować Polsce a través de usted y de esta posibilidad que me ha dado. I dziękujemy właśnie za tą możliwość, którą Państwo nam dali. W imieniu własnym oraz oczywiście całej redakcji strajku i naszych czytelników i widzów chcieliśmy życzyć Kubie sukcesu w walce o zdobycze i utrzymanie ludzi pracy. Życzymy tego z całego serca i strajk jako portal będzie w miarę swoich możliwości relacjonował dalszą sytuację wokół Kuby i na samej Kubie. Dziękujemy serdecznie Pani Ambasador. Moim i Państwa gościem była Pani Ambasador Kuby, Pani Ivette Fernández. Dziękujemy serdecznie. Dziękuję bardzo. En nombre de toda la redacción de Strike, nos gustaría, agradecer mucho esta entrevista de hoy y también desear todo lo mejor para todo el pueblo cubano y que, la situación mejore. Sí, muchísimas gracias. Gracias a